Dan nyang keutiga, masalah politik, Abu. Kiban huköm geutanyoe taikot saboh-saboh partai takheun nyoe lagée nyoe, apabila yang dipimpin oleh partai tersebut ataupun pucuk pimpinan partai tersebut adalah orang kafir. Dan saboh teuk kiban geutanyoe taikot sidroe-droe peumimpin ka lumrah, takheun jih di Indonesia nyoe sidroe peumimpin nyoe geupimpin rakyat nyang beda-beda agama, bahkan sampai limong boh agama. Sementara di pemimpin tersebut, di geuhnyan apabila na hari-hari besar, selalu ikut dalam upacara ataupun ritual hari besar. Meunyoe Islam geujak u masjid, watée na Natal geujak u gereja, dan watée Nyepi geujak u pura, dan lain-lain sebagainya. Sementara di pemimpin tersebut, karena geuhnyan sidroe pemimpin nyang geupimpin umat nyang beraneka ragam agama, sehingga nyan geujak keunan, geuhadiri acara nyan. Sementara nyang ka, mungkin nyang lôn teupeu, watée-watée beuet geupeugah seseorang itu murtad bukan hanya menduakan Allah atau mengatakan Muhammad itu dusta, tetapi dengan mengagungkan agama ataupun hari besar orang kafir itu sudah murtad. Apakah sidroe pemimpin nyang geulaksanakan lagée nyan jeuet keu murtad? Sehingga meunyoe ureuëng murtad hana patôt geutanyoe taikot. Nan mantong Abu, lôn ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe nyang hék tajaweueb nyoe. Ikut partai kafir. Payah katanyong lé keupeue peureté nyan meucéh nyang Islam na, walaupun Islam, Islam na nilai. Na hadis saboh untuk tulak ata nyan. "Man a'ana ala ma'siyatin fahuwa syarikul lah." Seseorang yang membantu perkara maksiat, orang itu tidak mengerjakan maksiat, cuma membantu, itu berkongsi pada maksiat. Pemimpin partai politik kafir, kita tagabong droe keunan, ka tabantu partai kafir yang mungkin saboh saat negara kita akan dikuasai lé jih. Bak walau sidroe bèk tapeugah, hana kutamong lé, tamong gob nyan hanjeuet, nyan hanjeuet. Hanjeuet keu jawaban, hana tamong tanyoe, tamong gob. Nyang geutanyoe ilèe, keupeue taingat keu gob. Kemudian pimpinan suatu negara. Negara geutanyoe kan negara Islam. Beurangkasoe, walaupun muslim jadi pimpinan, harus mengayomi seluruh rakyat. Tetapi na batas. Batas yang sampai kepada tingkat murtad itu tidak boleh. Nyoe ka murtad, nyan ka keluar daripada agama Islam. Hanjeuet lé duek keu pemimpin, karena piléh pemimpin lhèe boh tingkat. Meunyoe geupiléh ureuëng nyang sép syarat, lheueh geulantik sah jadi pemimpin dan wajéb taat. Tetapi na garéh, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Apabila perintah si pemimpin itu maksiat terhadap Allah, tidak wajib ikut. Maka ati'ullah wa ati'ur rasul, bandua geuulang ati'u. Ini hana pandang bulu, wajib taat. Tapi wa ulil amri hana wa ati'u secara langsung diataf. Kekuatan taat rendah. Dengan kategori bunoe, hanjeuet taat meunyoe maksiat kepada Allah. Jinoe gobnyan ka dipiléh, sép syarat, wajéb sah piléh, sah lantik, wajéb taat. Han sép syarat. Contoh, Gus Dur, buta. Megawati, inong, han sép syarat untuk pemimpin secara Islam. Terpilih, dosa ureuëng piléh. Dilantik, dosa ureuëng lantik. Wajib taat. Setelah dilantik, ka jadi pemimpin, wajib taat. Walau dia seorang perempuan, dia seorang yang buta, cedera, tidak mencukupi syarat. Saboh teuk kafir. Dipiléh kafir, ureuëng piléh dosa, ureuëng lantik dosa, rakyat tidak wajib taat. Ha, ka habéh. Nyang ka talôn mandum na lam kitab, bèk enteuk nyan, peue ka nyan. Lam kitab mandum na sumber. Bab-bab qadha. Meunyoe uroe jih gohlom pemilihan secara langsung, nyan waki geutanyoe nyang dosa piléh. MPR, soe nyang duek inan, nyang piléh presiden nyang han sép syarat, nyang lantik, ureuëng nyan dosa. Kita rakyat, meunyoe kon kafir, wajib taat. Dan piléh pemerintah wajib, meunyoe hana siat mantong ureuëng nyan hanco nanggroe. Maka beda bacut. Meunyoe wali aneuk inong ka pasék han jeuet peunikah aneuk, nyan karena urusan ubeut. Waliul amri, presiden, u yup nyan peue, gubernur, bupati, wali kota, nyan han jeuet kosong. Watèe piléh sép syarat, dudoe mupasèk teuk, han teu-uzlah, tidak terpecat. Nyan geubri hak keupada peumimpin. Geuyue piléh peumimpin nyang adil. Adil watèe tapiléh, dudoe pasék mengerjakan buet-buet nyang dosa kecil selama-lamanya atau dosa besar. Han terpecat. Mantong wajéb taat. Nyang keujeuet, Soekarno jameun. Na ulama di Indonesia nyang berpendapat han jeuet lé keu waliul amri. Hanya sidroe ulama di Aceh, Abuya Muda Wali, dalam konferensi dengan seluruh ulama di Indonesia, beliau tunjuk tangan sah Soekarno sebagai waliul amri daruri bisyaukah. Tidak yang menentang. Nyan, leubeh, karena ilmu Abuya kon ilmu muktasab lé, karena ka kombinasi dengan ilmu laduni. Karena beliau selain geubeuet, geuseumeubeuet, teuga that geuibadat. Hana soe gantoe jinoe. Tanyoe taseumeubeuet ék lagèe lôn nyang geuyue ibadat ka teungeut lôn. Cuma keu awaknyoe lôn peugah sulok. Soe tu'oh dalam sekian banyak murid geutanyoe teuk na pemikiran melanjutkan keunan, ka jeuet keu calon waliullah.